Estudante Eskola EBF Asalai-Tula lori bee moos husi uma ba eskola, hodi utiliza ba fasilidade sanitária. Estudante Eskola Ensinu Báziku Filiál Asalai-Tula, Suku Waibubu, Postu Administrativu Osu, Munisípiu Viqueque, kontribui lori bee moos husi uma ba eskola, hodi utiliza ba fasilidade sanitáriu, tanba iha eskola la iha bee atu utiliza. Koordenadora EBF Asalai-Tula, Ana Belina da Silva hateten, relasiona ho preokupasaun ne'e, parte eskola esforsu hela oinsá atu bele halo kanalizasaun bee ba eskola. Tempu tuirmai mak ami sei ko'alia ho estrutura kiar, ho autoridade lokál tomak, atu nune'e ami bele halo planu ida, hodi trasa planu ne'e ba iha prósimu anu atu nune'e bee khusus ida ba ami eskola EBF Asalai-Tula tanba saúde importante tebes ba labarik sira. Di'ak, nu'udar líder ba eskola ida-ne'e hakarak husu ba Ministériu Edukasaun atu bele tau matan mós ba iha parte bee moos nian, atu nune'e ami eskola bele uza ketak bee ida, no labele uza hamutuk ho komunidade tanba iha fallansu boot ba ami durante tempu bailoron. Estudante sestu anu, Gelásio da Silva Marques hateten, sente triste tebes tanba sempre lori bee ba eskola hodi uza ba sanitáriu. Ha'u sente triste tanba bee moos eskola ladún iha. Ha'u husu ba Ministériu Edukasaun atu tau matan ba ami-nia eskola. Durante ne'e bee iha, mas durante bailoron ne'e bee la iha ona, entaun ami sente triste. Tanba ami lalin bee husi ami-nia uma. Aleinde ida-ne'e, Eskola EBF Asalai-Tula la iha biblioteka no la iha koziña ba merenda eskolár. Totál estudante husi Eskola Ensinu Báziku Filiál Asalai-Tula hamutuk 132. Feliciano Venâncio Belo, GMN.